Y la armonía de fondo justo. Uy, uy, ¿qué pasó ahí? Ok, estaba bien inspirado con esa pequeña armonización final. Eso era hermoso. Y acá. ¿Qué rayos? Se activó más con una orquestita de fondo. Vale, vale, vale. Let's go, let's go. Esto tiene pinta de final de película ya, ¡Qué lindo!